Центрти массӑллӑ информаци хатӗрӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, Мускавра Шупашкарти коммуналлӑ технологисен пӗрлешӳ гендиректорӗ пулнӑ, халӗ Сочири Олимпстрой патшалӑх корпорацийӗн президенчӗн аппарачӗн ертӳҫинче ӗҫлекен Виктор Лучинкина арестленӗ. Ӑна ултавшӑн шанмаҫҫӗ. Уголовлӑ ӗҫ шӑпах вӑл коммуналлӑ технологисенче ӗҫленӗ тапхӑрпа ҫыхӑннӑ. Следстви шухӑшӗпе, Лучинкин хӑйне тата компанин хӑш-пӗр ертӳҫине ытлашши шалу тӳленӗ, ҫавӑн пекех темиҫе килӗшӳ туса предприяти укҫине вӑрланӑ. Тӗрӗссипе уголовлӑ ӗҫе кӑҫалхи февралӗн пӗрремӗшӗнче Чӑваш Ен Шалти ӗҫсен министерствин следстви управленийӗ пуҫарнӑ. Компанин Шупашкарти юханшыв портӗнчи офисӗнче ухтару та ирттернӗ. Республика прокурорӗн ҫумӗ Александр Григорьев ун хыҫҫӑн ирттернӗ пресс-конференцире саккуна пӑсни коммуналлӑ технологисен пуҫлӑхӗсене пысӑк укҫа тӳленипе ҫыхӑнни пирки каланӑччӗ. Хальхи арест шӑпах ҫак ӗҫ-пуҫ тӑсӑмӗ-тӗр.